أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين جماعت مسلمان عزیز اصیل زده قدر گران او خدای گمگی دل دا ایمان پیکری رب عالم گنه مو گنه مری مگی عاف و مغفرت بکی. حمد و سنا رب العالمین را. صلاة و سلام رب عالم پیغمبر داوی او پیغمبر گمگی جرا بونی امت رحمت للعالمین نبی زیشان محمد علیه الصلاة والسلام. الله صلاة و سلام رب عالم لسر وی پیغمبری و و سلام رب عالم لسر و جماعت مسلمان عزیز اصیل زده قدر گران رابه. رحمت رب عالم لسر مری جماعت رابه و الله رحمة رب عالم لسر موی خدای رحمه لسر مدا ببارینه. رب العالمین مج رحمت خو محروم بر نده. مسلمان عزیز از که جوارا وعظه که و نددمه ای تی ودان فعله فعل تینا و ودان اما وعظ نینه ودان. وعظ تینا گوتن شیرت و نصیحت لمرا تینا کرن. از دکی جوارا وعظه که حدیثه که شیرته که پیغمبر علیه الصلاة والسلام بکم. جبوی گو الله ام خوا کومه هف کن خوا توپ هف کن. از حز کم لگند گولسره لتعزیه آپ منی محمد رحمتی و میوان گوتنا پیغمبر علیه الصلاة والسلام کم. و حدیثه جخارا ازبر وکن جبیر مکن. بروک ونجی لجماعاته که لدرک رونشتن. برا حدیث پیغمبر علیه السلام وره هش و عاقل و ونجی کانون. الله لجماعاته که دو کلمه قال خیره دکن جخارا شوره بکن خیره خازه ده بکن. و حدیثا ده کتاب امام ترمیزی دا درواستوه ده کتاب امام ماجه دا درواستوه. معنا حدیث چیه؟ معنا حدیث گوتن پیغمبر علیه الصلاة والسلام شیرت نبینه شیرت حبیب خدانه. یعنی حدیث گوتن پیغمبر علیه الصلاة والسلام. صحابیه که ناوی خواه معاذ کر جبله دبی روزه که ام رسول اکرم را درکتن از سفره 15 20 ریا سفر داجویه ری ریه که دوره. ده از بخوا خارا دویجم گو پرسکریک اک ده دلی مدا هی. از مراقا برسوا وی پرسکریکی دکمه مراقا جوابا وی سوریه دکمه. الله از جاره که رسول اکرم بتن سریخا لدرک مساعد بونم از خواه پیگینم و مراقی ده دلی خدا الله جه پرسکم و سوری خواجه بپرسم کانی جواب خواه چیه؟ ای گاو گاو پیغمبر علیه السلام تقیب دکیه. دوی جار من هیری رسول اکرم تنه بسری خالصیه که داره که رونشتیه. مگو فرصت و فرصتای از خواه پیگینم و پرسه جه بپرسم. مخواه گیشتان دکه السلام علیک یا رسول الله و علیکم سلام یا معاذ کر جبل یا رسول خدا. گو الله ایزنا تو مسعدات تهبسه از حزدکم پرسه که دلی مدا اشته بپرسم. دبیجه تفضل یا معاذ کرم که یا معاذ بپرسه. یا رسول خدا جمرا عمله که بیجه براز وی عمله بکم. او تسه تا گوتی برا از بکم. او تستا برا من نزدیک جنت بده دری جنت لروی مفکه مده هندری جنتی که. و یا رسول الله برا و عملا مدور جهنم بده مدور بده دور بده دور بده. برا به هر دو چاوا از جهنم جدور دا دیسا نونم. پیغمبر علیه السلام دبیجه یا معاذ تا پرسه که گران جمع پرسی پرس کر بس مادم تا پرس کز از برسوا و پرسه تا بدم. دوی یا معاذ گوت حظ کی نزدیک جنت بوی دور جهنم بکوی. تیا مسلمانه کی شباو بیه یا معاذ مسلمانه کی شباو بیه. جبوی گو تکانوی بوی مسلمانه کی شباو لازمه پنج تشت ده حیات تدا هبن. به یکیتی رب عالم صدی ست باوری بکی یکبون رب العالمین تو دکی ایمان بکیه. خینجه خوده. Haşa tu dikê ji xwe re Xweda çê nekiye. Sezon, sezona fisiqayê. Ez niha li ber dewligê re hatim. Xwedê sitar bike. Xwedê bereketê di malî misilmana ke. Sedan traktor rêz bûne, ketine sirêye, hêviya siraxan e. Hema ez balê xwe didime hinek misilmana, malesef mixabin, radiwin, hezkirinê malê dinyê dikine şûna hezkirina Xwedê, ji xwe re Xwedêkî çêdikin. Hineka ew fisiqana ji xwe re kirine Xwedê ye. Ava talûkeke mezin e. Yanî li cimatê rûdinê qasî ku şorê fisiqê dike, şorê Xwedê û pêxemberê Xwedê nake. Hineka haşa jinê di hindir malê xwe de ji xwe re kirine Xwedê ye. Hineka erebê gulê siwar diwê ji xwe re kiriye Xwedê ye. Hineka qîz û kurê xwe ji xwe re kirine Xwedê ye. Va talûkeke mezin e û hinek ku dikevine tengayê dikê hawar û îmdadekê ji Xwedê bixwazin, radiwin bi sozde ew kesê diwêjin ewliya, ew kesê diwên şêx û meşayîx ku dikevine tengayê hawarekê ji wan dixwazin. Lazim e meri hawarê bes ji Xwedê bixwaze, lazim e meri tobê bes ji Xwedê re bike. Hineka rabiye deriyê tobê ji xwe re kiriye mueseseyê. Tobê bela dikine, eynî ku li Ewropê çito papaz însana dişon, waftîz dikin, avê lê dikin, hinek jî tu dinêrî li camiyê misilmana kom dikin, bena dirêj dikin, toba bela dikine. Yaw tobe bes ji Xwedê re tê kirin. Di mabênê mera û Rebbî mera de lazim e kesek tim newê. Meriv bes destê xwe li ber Xwedê veke. Ew çi ye? Tu tobê bela dikiye. Paşê ku tu dimiriye, ew tobê te bi te bela kirî. Gî xim û xirawe diwine. Neqleke din tu dibêjî ku tobê we giya îptal bûne, tobê we li boşê çûne. Werin careke din li serê destî me tobe kin. Îşte em dibêjin ku va tiştana, va tiştana tewhîdê misilmana zedelemîş dikin. Tewhîd tiştekî muhîm e. Yanî tewhîd yekîtiya Rebbê alemê ye. Yanî bes Xwedê ha bes Xwedê, xênceyî Xwedê, xwe li ti însana meyrin, xwe li ti kesa meyrin, bes xwe li Xwedê bîrin. Vaya a sifteh e. Pêxember aleyhî selam got ya Muaz, got tu hez dikî misilmanekî şebaw bî, tu dikê xwe li Xwedê bigirîye, tu dikê Xwedê 100% îman bikîye. A îşte navî vê jî kelîmeyî şehadet e, kelîmeyî tewhîd e, yanî ez şahid im Xwedê yekî tenê ye, Xwedî erd û asîmana ye û ez şahid im Muhammed Mustafa Resûlê Rebbê alemê ye, evdê Xweda Ezze we Celle ye. A didiya ya Muaz tu dikê pênc wext nimê bikiye, pênc wext nimê dikê di heyatê te de hebine. A sisiya ya Muaz ku heger Xwedê mal û milkek da te se tiye zekatê xwe bidiye ya Muaz salê neqlekê ku te kanibû tiye rojiya xwe yê ferz mehekê bigiriye û ya Muaz ku te kanibû se ku îmkanê te hebûn tiye neqlekê di emrî xwe de hecekê bikiye. Ku tu va her pênc tiştana bikî se tiye misilmanekî şebaw bîye. Kêfê Muazê kurê Cebel xweş bû, got ya Resûlê Xweda mizgîna te mizgîna xêrê bê, va her pênc tiştê ku te niha ji min re êcmartinî, şertê Îslamê, gî di heyatê min de hene, elhemdulîllah, qediya, got neqediya ya Muaz, de vêca got tu dixwazî peyakî şebaw bî se, peyakî misilmanî baş bî se, lazim e va sê tiştana jî di heyatê te de hebin. Ewana çi ne ya Resûlallah? Got ya Muaz, car cara tîye rabî nimiyê şevê bikîye, nimiyê şevê ê di heyatê te de hebêye. Wextê ku alem gî kete xew, xew bi me re şêrîn bû se, tîye betaniyê ser xwe re çekîye, destmêjeke xwe tezekîye û tîye li huzûra Rebbî xwe bisekinîye, nimiyê şevê bikîye. A didiya, ya Muaz, salê mehekê ku te rojiya xwe girt, tîye car cara jî rojiyê nafîle bigirîye, tîye xwe bi rojiyê nafîle, xwe bi îbadetê nafîle nêzîke Rebbî xwe kîye. A sisiya, ya Muaz, te zekatê xwe da, zekat ferzeke Xwedê ye, car cara jî ew malî Xwedê dayî te, ji wî malî. Tiye yeke sedeqa bidiye, sedeqa derbixiye ya Muaz. Gote va her sê tiştana jî bikîse ya Muaz tiye mêrekî baş peyakî şebaw bîye. Kêfê Muez xweş bû got ya Resûlê Xweda elhemdulillah va her sê tiştê te êjmartinî vana jî di heyatê min de hene qediya got ya Muaz yeke di ez te re bêjim ewa a tewre mezin e a tewre sêrî ye got kerem ke ya Resûlallah ya Muaz bi pênc wext nimê tiye serê niga bisekinî û tiye di riyê Xwedê de cîhadê bikiye cîhadê. Cîhadê çi ye? Ez hema cîhadê bi we fehmkirin bidim. Cîhad, ku li gundî te, ku li kêlekê gundî te, ku di nav gundî te de, ku kesekî ji îmanê mehrûm mayê heyse, tu dikê bikeliye, tu dikê biqewiriye. Çito ez vî însanî hûnime serê dînê Xwedê, çito va însana bira werê bûyê misilman, îslamiyetê wî însanî dikê ji xwe re bikî derdege. Va însana ji îmanê mehrûm mane, ez ê çi bikim? Bira îmanê nas bikin, bi îmanê werine naskirin, va derda dikê li ba te hewê, navî vî derdî cîhad e û ji we re hinekî di qale cîhadê bikim. Tu li cimaetekê rûniştiye, hûn sê heval in, çar heval in, te nihêrî, di navê wê cimaetê de bêbexti têne kirine, li nigî yek însana dixine, tu nikaniye midahale bikiye, gotin rawî, rizayî Xwedê wê cimaetê fîtnê, wê cimaetê fesadiyê biterikînî. Guhê nedî serê dêdiqodiyê wan se va sewê te cîhad e ey misilman. Û got ya Resûlê Xweda elhemdulîllah cîhad jî di heyatê min de hey, cîhad jî di heyatê min de hey. Pekî heya niha me çend êjmartin? Ebdullah bê guhê te rindî ser e. Me çend êjmartin? Me neh êjmartin ne werge? Me neh êjmartin. Çi got Pêxember aleyhîsselam? Got pênc tişta ku hûn bikin, hûn e misilmanekî şebaw bin. Pênc tişt. Çi hûn e wana? Kelîmeyî şehadet, yekîtiyê Rebbil Alemîn, nimê, rojê, zikat, hec. A ku va her pênc tiştana we kirin se hûn ê misilmanê şebaw bine. Paşê got, Sewê ku hûn peyakî şebaw bin, hûn e sê tiştê ti bikine. Ew çi hûn? Nimiyê şevê, rojiyê nafîle, dayînê sedeqa. Va her sê tiştana jî me kirin bû heşt, yek ma ew çi ye? Ew jî cîhad e, a tewre jor e. Neh qat xane bifikirin, neh qat, neh qat xane hatine lêkirin. Paşê Resûlê Ekrem got ku, Ey Muaz, tiştek heye ku Xwedê nekirî, tu wî tiştî bikî se, tu bi wî tiştî nikanbî se, va her neh qatana ê bi wî tiştî werne şehetandine. Ku tu wî tiştî bikî se, nimiyê te jî ye li boşê herê, zikatê te jî ye li boşê herê, hecê te jî ye li boşê herê, rojiyê te jî ye li boşê herê, nimiyê te yê şevê jî ye li boşê herê û rojiyê te yê nafîle jî ye li boşê herê, sedeqê te jî ye li boşê herin, cîhadê te jî ye li boşê herin e. Yaw çiqasî îbadetê mezin in, ecew va tiştî ku meriv bike, Xwedê nekirî va tiştana bişehtînê, ecew çi ye? Û niha belkî di dilê xwe de dibêjin ku belkî vexwarinê araqî ye. Mero araqiyê vexwê se vana giye bişehitin. Ya jî Xwedê nekirî meri zînayê bike vanayê bişehitin. Ne araqî ye ne zînayê. Çi got Pêxember aleyhî selam? Zimanê xwe derdixêye a bi va her di tiliyê xwe zimanê xwe dîgrêye. Di wê ziman, ziman, ziman ew kelîmê Xwedê jê hez nekirî. Ku zimanî we re derkevin se, ew kelîmê ji zimanî we re derketinî, ê vana giya erdê re bikine yek, ê gî bişehetînine. Ziman, ziman! Win dikê li zimanî xwe Xwedê derkevine. Muîz got, Ya Resûlallah! Tiştekî ji zimanî me re, bê hemdî me re derketî, kê çito vana giya bişehetînê ye? Pê de qeherî, got, Ya Muaz! Got, Meriv di wê misilman, ma meriv çi di wê misilman? Meri bi kelîmekê diwê misilman, meri bi kelîmekê jî ji dîn derdikevê dîn. Bi kelîmekê meri diwê misilman, bi kelîmekê jî meri ji dînî Xwedê derdikevê. Sewê wê ku win hez dikin, ew riberdanê we, ew kumî we dayî serî xwe, ew nimiyê we kirî, ew rojiyê we girtî û ew hecê we kirî. Li boşê nerê, win dikê li zimanê xwe Xwedê derkevin, şorê Xwedê jê hez nekirî, Dikê ji zimanî we re derê nekevine. Pekî, şorê Xwedê jê hez nekirî çi ne? Ez ê vê bölgê bêjim, car cara tu dinêrî qeheriye ha. Ji birayî xwe qeheriye. Em dibên filan kes vî kevrî xwe ji vê derê rake, te taximî birayê xwe teng kiriye, ya jî tî heqlî ama ewa şorê fehm nakiye, rake bi hû sekê vir de wûne. Haşa diwê bavê wî xwedê wê jî va kevrayê şûnê ra newê ye. Yaw terbiyasiz, hey ehlaqsiz, çito dikê bavê xwe xwedê wê ye. Bavî merayî bêlî ye û Rebbilalemîn Allahu Semed e, Qul huwallahu ehed e. Rebbilalemîn ne zariyê xwe hene, ne jî bavê xwe hene. Tu dibêjî ku bavê xwe xwedê wê dîsa va tiştan nawê. Ya jî misqera dikê, henekekê pê dikê. Divê filan kes ma kurê xwişkê Xwedê ye, ma kurê birê Xwedê ye. Ava gotinê wanî me ra ji dîn derdixin. Ava gotinê wanî li xaşiyê Xwedê û pêxemberê Xwedê narin. Ya jî bêbextiya dikê, li nigî xwe birayê xwe yî misilman dixê, fîtnê dikê, fesadiyê dikê, şorê fehm nakê, bi wê fehmnekirinê xwe mudahale wê şorê dikê. Hîn nizanê Fatîheyê bixwînê, radiwê, we'zê Xoce sorxilamîs dikê. Yaw hele te here berê ho bi we xwendiniyê Fatîheyê, ez te pirs kim, ez bêm me'nê Fatîheyê çi ye? Tu me'nê Fatîheyê nizanî, hema tu radiwîye, li nigî wî xoceyî dixîye, tu radiwîye, li nigî wî misilmanî dixîye. Yaw tu hîn nizanîye destmêjê xwe rast û dirûst teze bikîye, tu hîn şert û şirûtê nimiyê xwe nizanîye. Tu çira zimanî xwe dirêj dikî? Çira şorê gul te neketî tu dikî? Çira tu dilî misilmana dişkinî? Çira bi wî zimanî xwe yî te'l, bi wî zimanî xwe yî nolê şûr tu şeref û heysiyetê misilmana dikî bin niga? Îşte ziman e, em dikê li zimanî xwe Xwedê derkevin. Xwedê nekirî, şoreke bê hemdî me ra, ji zimanî me ra derketî, emelê me giya bi erdê ra dikê yeke. Xwedê Teala Aqilekî şêrîn, fehmekî zêde, îmaneke qewî, înşeellah riyeke li ser îslamiyetê, li ser sunnetê Muhammed Mustafa nasîbê me giya kê, me bi hevdi şêrînkirin bidê, zimanî me zimanekî nerm kê, dilî me dilekî germ kê înşeellah. Li ser ruhê miriyê cemaata hazir, li ser ruhê apê min ê rehmetî ra, Li ser ruhê Pêxember aleyhî selatu we selam ra em ê gî tev carekê bi hev ra bixwînin Sûreyê El-Fatiha me'as selawat. Minel mu'minîne ricalun sadaqu ma ahedullahe aleyh feminhum men qada nahbehu we minhum men yentezîr we ma beddelu tebdîla. Sadaqallahul azîm. Cemaata Musulmanay ezîze esîle zêde qedirgiran. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke xwe de ji me re behsa zimên dikiye. Dibêje ew tiştê ku dikê we bûyê cennetê. Wê tiştê ez ji we re bêjim, sehabî diwên bêje kerem ke ya Resûlallah, diwê mawênê her du lêvê xwe û mawênê her du nigê xwe xwedi derkeve.